anai gơmơi kiăng tôm hăng dua ayŏng adơi gơmơi hiư̆m pă wa ñu hiư̆m pơjăn mơ̆ hă anai hă? Ok. Bơni ih lu lĕ mông anai, mơnit anai ta hmâo bưp dua ayŏng adơi ta kiăng tơlơi yit lê mơ̆ng mông ta hĕ. Kơ tơlơi ră ruai kâo kiăng tơña ih biă wa ñu, kơ tơlơi ta ƀuh laih, lŏn thŭn phang anai, hmâo tơlơi mơta lu, tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn čar ta ƀuh čar Thái, hăng Campuchia. Hmâo tơlơi pơtuh pơphao, hmâo truh či mơnuih yua kơ guai. Pơ kơ tơlơi ih ƀuh tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi rŭng prŏng, pơnah prŏng tăng Thái hăng Campuchia, hiư̆m pă Việt Nam ñu hmâo truh kơ ñu mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh. Hơdră ih kơ ih theo dõi tin tức hàng ngày kơ bruă chiến lược Việt Nam hăng Campuchia ƀôdah Thái Lan tơ ih ƀuh. Wa ñu. Yơh, yơh. Lah. Tơlơi nao ĕ. Yơh, yơh. Ok, Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui wa ñu Thanh kơ tơlơi yăt lĕ. Dua boh čar anai lĕ ta ƀuh anŭn ai ñu cộng sản ƀing đĕč ôh. Tui ta ƀuh lĕ hơdră chiến lược arăng tơ mă bruă anŭn lĕ anŭn ai ñu cộng sản rŭng tăm, cộng sản rŭng gơ̆t ñu hơngah Hun Sen jak kơ ñu, tơdah Thái kiăng ngă prong lĕ Hun Sen kiăng iâu tơ ñu, gum djru, blah Thái jing. Samơ̆ hiư̆m pă hành động tơlơi hơdip kơnuk kơna đảng cộng sản ñu hơngah hlâo tăm yơh. Ñu lĕ anŭn mơi ƀu djơ̆ ayŏng adơi hăng Thái, hăng Kur ôh ñu lĕ. Mơ̆ng hlâo tơlơi mơi hơngah lĕ kơnơ̆ng ayŏng adơi ƀuh ƀơ̆ng tơlơi ayŏng adơi anai đơ̆ng nước này chống nước khác lĕ hmâo ôh ñu lĕ. Mơi ƀu hmâo ngă quyền tơlơi anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hmâo mơ̆ điểm chốt tơ̆ng ñu lĕ, ñu lĕ brơi người dân Việt Nam hãy tỉnh thức đánh cao ñu lĕ kơ bruă kơ tơlơi bảo vệ ñu iâu biên giới. Yua hơget lĕ ñu lĕ dah Thái blah prong hăng Kur tăm lĕ hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ñu lĕ lu lan tràn đuaĭ ñu čar, lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo kẻ xấu ñu lĕ lợi dụng, ñu lĕ blah cộng sản ñu lĕ. Blah ngă đảng tơ ñu. Tơ anŭn kâo mơ̆ ñu lĕ ƀai ñu. Yua anŭn ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ tui ih lĕ ñu ƀuh hlâo lĕ jing. Đảng cộng sản Việt Nam hlâo tơ ñu Jrai yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơ̆ tŭ kơ tơlơi rŏ ruai. Tui ih ƀuh wa ñu kơ tơlơi tal dua dơ̆ng. Kơ tơlơi hơdră. Campuchia lĕ ñu hmâo Trung Quốc bang kơ ñu anai yơh. Ƀôdah arăng hmâo tơlơi blah wơ̆t kơtit kơ wơ̆t Việt Nam anai ñu hlơi, ñu kiăng djru kơ Việt Nam tui ih ƀuh lĕ. Ih lăng lĕ phương hướng hiư̆m pă lĕ. Tơdah, tơlơi rŭ tơdah hŏ, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi Thái anai ñu blah čar Kur ih, Campuchia. Campuchia ñu hmâo kơ kơjăp lĕ Trung Quốc. Djru ngă gum blah tăm tơ ñu. Pơ tơdah Việt Nam, truh arăng blah truh nao lŏn čar Việt Nam, Việt Nam hlơi kiăng djru ñu lĕ, tui ih ƀuh lăng. Hmâo mơ̆ mơnuih djru Việt Nam. Khách mời. Anŭn lĕ. Anŭn či kơ. Ñu hmâo tơlơi hăng sĕ si Campuchia, amâodah ñu hmâo tơlơi hăng Lào, amâodah ñu hmâo tơlơi hăng Thái Lan, anŭn jing. Lĕ tŭ lĕ, tơlơi anŭn lĕ jing, tăp dŏ. Ngă ñu. Ngă ñu. Tơdah ñu hmâo tăp ñu, ñu hmâo khăp ñu. Jing, ñu hmâo ƀuh tơlơi jing, hmâo mi tơlơi anŭn. Yơh, yơh. Snăn. Snăn jih jang tơlơi anŭn, anŭn lĕ tŭ, jing lĕ, ƀuh, snăn, ñu srăng nao kơ tơlơi prŏng, kơnuk kơna kơ ñu lah. Ñu lĕ ñu srăng hmâo tơlơi, ñu srăng hmâo tơlơi mơ̆ng mơ̆ng anŭn. Yơh lah. Ñu lah ih jing ñu anai, ñu gơ̆ djăp nô kơ kơnơ̆ng ñu. Yơh lah. Ñu gơ̆ ñu srăng hmâo tơlơi. Anŭn ñu jing tơlơi ƀah lĕ ñu lah mơ̆n. Ñu lah mơ̆n lĕ tơdah ƀing tơlơi, tơdah ƀing anŭn jang ñu. Tơdah prŏng mi tơm ñu. Tơdah srăng mi nao hă pơ nao, tơdah ai tơm ñu nao. Yơh lah. Biă mơ̆n. Ok, bơni ih lu, yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ră anai anŭn ñu kơnơ̆ng Trung Quốc lĕ rŏh ñu mơ̆n. Nga, tơdah Nga djru ñu kăn tui. Tơdah ñu pơ ñu bang kơ Mi, bang kơ Mi anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n, yua hơget lĕ. Tui kâo ƀuh hŏ. Mi lĕ, ƀu djơ̆ đồng minh kơ Việt Nam ôh jing. Thái anai đồng minh kơ Việt Nam, đồng minh kơ Mi. Lĕ pơ kơ Việt Nam, tơdah Mi djru can thiệp, tơlơi ngoài lề đôč anŭn ai ñu có thể arăng trợ giúp về pháp lý đôč yơh, lĕ kiăng djru phao kơtong, hmâo djru kơ ñu. Tui kâo ƀuh anŭn. Việt Nam tui kâo ƀuh anŭn yua tep riu kơ mơ̆ng arăng blah anŭn, Campuchia anŭn Việt Nam kơ djai yua mơ̆n. Yua hơget kâo kiăng khẳng định tui anŭn lĕ, tui kâo pơhiăp, tui kâo ƀuh ră ruai lĕ, tui Việt Nam hơdip bám kơ Trung Quốc. Bám tui Campuchia, anai yơh. Mơ̆ng anŭn ñu bám kơ Lào đôč, leh wơ̆t čăt ñu prăk mah, tơlơi gơnam ƀơ̆ng ñu ƀu hmâo ôh. Riêng kơ anih Đông Nam Á ta anai lĕ gơnam nghèo nhất thế giới là Việt Nam. Ñu yua tồi nhất, nghèo nhất, tệ nhất. Yua anŭn ta ƀuh chiến lược ñu ƀu dưi kơdŏng arăng, kơnơ̆ng ñu djai đôč yơh. Ta ƀuh anŭn ñu iâu arăng. Iâu Mi, Mi djru kơ ñu. Ƀing kơ Trung Quốc, Trung Quốc kăn djru ñu, Trung Quốc lăm hmâo rơkai kơjăp leh. Trung Quốc hăng ñu lĕ kiăng mă lŏn ala mơ̆n, Hoàng Sa Trường Sa truh hmâo rŭng nanao mơ̆n yơh. Yua tơ anŭn wa ñu ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp anŭn rơkâo abih bang ană ƀôn sang ta kơsem lăng, tơlơi rŭng. Leh dơ̆ng tơm tă mơ̆n ană ƀôn sang Đêga ta anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Brơi ih thâo prăp met sai huă ñăm ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng anăm hưp ham prăk, prăk ñu. Teh đĭ sang anŏ ñu dŏ ôh. Brơi ih thâo kiă kriê. Ană biă ană dăm drat ih. Mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp bưp tơlơi rŭng lu ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Čar anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai hlâo mơjưh tui ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơđung đĭ, kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Tơl kơ tar ƀar lŏn ala thâo. Bơni ƀôn sang ing. Ok.